Hi guys! Welcome to another reaction video. And this time, we will be reacting to... Magre-react tayo sa official trailer ni Loyal Pin. So, ang alam ko, ito na yung final na i-release nilang trailer. Tapos, next is pilot episode na. So, correct me if I'm wrong dun sa part na yun. So, before continuing, this is Scooby-Doo. My cat to. Say hi. Hi. Tahimik ko. Oh yeah. Let's watch. Grabe yung bato yan, Lee. หญิงก็ไม่มีทางถอดแหวนวงนี้ออกจากนิ้วหญิงเด็ดขาดหากความรักของอ้นเป็นไปไม่ได้ความรักของท่านหญิงกับคุณปิ่นก็เป็นไปไม่ได้เช่นกัน Oh! อย่างไรเสียท่านหญิงอดินก็ต้องมีคู่ใหม่หญิงปิ่นเองก็ต้องมีคู่ใหม่เช่นกันอดินจะไม่มั่นหมายกับใครทั้งนั้นขอให้คุณปิ่นเชื่อใจ So, si Becky is ไม่มีอะไร pinagkasundo มาพ siya. รากคุณปิ่นไปจากอดินได้เด็ดขา Or ด ipagka... Uy! Ah! คุณหญิงต้องแต่งงานกับคุณชายเกื้อเกียรติหากจะมีใครสักคนที่คู่ควรกับคุณปิ่นคนนั้นย่อมเป็นอนินหาใช่คุณเกินไหมได้โปรดอย่าเสียสละเอาเองไม่ว่าอย่างไรเสียหญิงก็จะแต่งกับคุณเกื้อ Ay! Hindi lumaban si auntie mo. การที่ลูกคบคนที่ลูกรักมันง่ายได้นักเลยค่ะท่านแม่ So, si Becky is yung nag-fight. But ก็อย่าได้หวัง Venus... ว่าตลอดชีวิตนี้ลูกจะแต่งงานกับใครให้เสียเวลาเลยหญิงคิดถึงอันนี้เหลือเกินอันนี้มันเป็นอาจจะจัดงานมั่นและงานแต่งงานของหญิงปิ่นกับชายเพื่อให้เร็วที่สุดหญิงนั้นพ่ายแพ้ต่อมนุษย์เพศทุกคนบนโลกใบนี้ Sino mo ikinakasal, Lee? Ah, perfect. ให้ดวงใจของคุณปิ่นแล้วยังได้หรอคะในเมื่อสุดท้ายคุณปิ่นก็ไม่อยู่ข้างใครคนอื่นฝากหญิงปิ่นด้วยนะ So, parehas sila ประธานปิ่นเงิน na pinagkakasundo to ให้ sa กลับ Ramon. มาเคียร์คู่กับปิ่นทอง Yun na with the golden pin. อย่างที่เคย Like how they used กัน to be. Kaya pala the loyal ส่วน pin. เกื้อนั้น เราคงบอกได้เพียงว่าจงเจียมตนเราก็เป็นคนเหมือนกันกับคุณหญิงมีเลือดเนื้อมีหัวใจเจ็บปวดไม่ต่างจากคุณปิ่นได้โปรดอย่าเจ็บปวดเพราะหญิงเลยนะคะ เอ้ย อันนี้เคยสัญญากับหญิงว่านี้จะไม่จากหญิงไปไหนอีก อันนี้ไม่เคยได้หรือไม่คะคุณปิ่นกลับไปเถอะค่ะเพราะนับจากนี้ เราไม่อยากเห็นหน้าคุณปิ่นแม้สักวินาทีเดียว So, it's really, their culture and their family is yung the concept is yun nga, since parang old era to, yung mga prince and princesses type of era, so nandun, pumapasok dun yung era na mostly yung parang pinagkakasundo ng mga families, yung mga anak nila sa ibang family na may business din or may title din sa mundo
for the power, ganun. Kaya, so, since si Becky and si Freen are both ladies, they're both may title. So, pinaghahanap nga sila ng may title din. Yeah, I think exciting to kasi nung Gap the series, ang pinaka-dominant is si Freen. And this one is si Becky. Finally, si P. Becky. Ayun. I love the line. That line. It's like, it screams very gano'n. Very, ang atake ni auntie mo, girl. So, it's something na we'll look forward to aside dun sa mga damitan nila sa ano na to, sa series na to, which is cute. Like, tinan mo lang tong itong parang announcement na yan. Like, look at their dresses, di ba? Kagandang nilang lobby. Yeah. So, ang showing ni The Loyal Pin will be on August 4th. Yes. Excited. Diba? I don't know if saktong August 4th siya mapapalabas dito. Kasi ang sabi dito is on Work.TV siya ng August 4th. And I don't know if sa YouTube is same day as ours or kinabukasan siya magpo-post. Sino dito nanonood na ng Uranus? Tell me your thoughts sa comments. Kasi I have my thoughts then and I posted them sa TikTok. You will see them doon. You will see doon kung paano ako naguluhan sa movie. Kaya some of the fans na mutuals ko or friend ko is they rewatched it ng mga 2 to 3 times sa cinema. I don't know if dahil naguluhan sila or they just want to watch it sa big screen again. Pero ako, inaantay ko po siya sa Netflix. Opo. Tuk-tuk, Netflix. Diba? Para sa mga hindi nakapanood. Bikini Netflix. Thank you for watching. Thank you for joining me again sa isang trailer na naman ng Freen and Becky. Pansin niyo ba, puno tayo ng trailer. Which is good. Kasi, ibig sabihin na may motor. Ibig sabihin nun is, a lot of Freen Becky contents will be coming our way. That's it. Thank you guys. See you on the next one. Bye-bye.